Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Honnáttu aijja areggúa sobok loi onorar muúntu házir óiyi. Sobok ibá óilde hárbai ar thélaré forók gorí farár sobok. Bismilláhir rohmánir rohím. Hárbai ar thélaré forók gorí fara, yáni hárbai ar thélaré forók gorí fara. Tóile hárbai edde thélaré keéngorí forók goríyum, yíanoré sobok ibá mazé añára saiyúm. Hárbaiyor gutá adde thélar gutát mazé forók bicí noóde, é hotálla hókkole ót nofá. Kintu díyan goillé ót faa za, ek at kena bec hom óile hotá leká buzá nozade, eddúr, endi thanibá noó, eddúr lussan noó. Zetará hárbai thélar forókoré, ene, buzí faro, yíanoré liház gorí leká forá goró. Hárbai ar théla, ene, diya nodiya loi maáni bec hom óde yíanor houggúa mesál diya zar. Híinot báfi soó. Añára abar forí, aññí asté asté forír, onorá dóri faribán. Hárbaiyor gutá adde thélar gutát mazé forók bicí noóde, é hotálla hókkole ót nofá. Kintu díyan goillé ót faa za, ek at kena bec hom óile hotá leká buzá nozade, eddúr lussan noó. Zetará hárbai thélar forókoré buzí faro, yíanoré liház gorí, leház gorí, li noó, leház gorí leká forá goró. Hárbai ar théla diya nodiya loi maáni bec hom óde yíanor houggúa mesál diya zar, híinot báfi soó. Tóile soó, hárbai théla sára. Ibá óilde, cúru ibá óilbo diya, cúru ibá guñçaiya, hárbai, mane théla sára. Buzá giyé né? Cúru ibá óibo de, ibá ya cúru ibá óibo de, ar ibá holom thanira, ibá guñça óibo de, hárbai edde théla sára, hárbai yó nái, théla yó nái. Híndilla hodún word, híndilla hodún mesál. Abar e cúru ibá mazé maáni hoi likí diye deikkó niya, cúru ibá mazé word híbar maáni likí dibo de, lugot híbar maáni bañdí dibo de, lofzó híbar ki dibo de, maáni bañdí dibo de. Baade yiántu óibo de hárbai théla ola. Hárbai yó tákibo, théla yó tákibo. Hárbai otóba théla honóggua tákibo diri word híin asé de. E lugot híinor mazé hárbai otóba théla honóggua tákibo, otóba dinúa tákibo. Tóile maáni. Tóile e cúru ibár mazé ya hárbai ar théla tákibo de e word híbar maáni. Tóile añára saila. Hárbai théla sára. Hárbai yó théla yó dinúa sára. Híndilla lofzó ókkol sai de zana. Zanar mazé hárbai yó nái, théla yó nái. Tóile yiántu bóle maáni, cúru ibár mazé zanar maáni bañdí diye diya. Tóile zanar maáni óilde zanon, zanon. Zanar maáni ki? Zanon. Baade tara, tara ibá óilde lofzó hárbai edde théla sára. Tarar maáni hoó nái sai. Asmanor tara. Buzá giyé né? Baade torharir tara. Buzá giyé né? Yar baade dánor tara. Dánor tara. Yar baade ibá óilde tarar tinnán maáni asé de, ze tara uwár mazé niki hárbai yó nái, théla yó nái, né? Yar baade faça. Moris baçe de faça. Faça ibár mazé hárbai yó nái, théla yó nái. Íbar maána bán cáñgori diyé dé, báñgi diyé dé, e word, e dhakottí óine, e cúru ibát. Yárbaade baza. Mata de baza. Bazar maáni óilde mata de baza. Baza ibá hondilla, ziyór mazé hárbai edde théla nái. Abar úa cúru zaiyóre hárbai edde théla asé, híndilla uggúa word aibó, bazar dhíkka zodi, úa sóa, la holom diyé dé só, baza. Héçe théla céçe zikká né, théla diyére ar baza ói giyói. Maána ar dhoilla ói zaibo héttot, agottú cúru ibá fori félai. Yárbaade kela, há de kela. Ziyór mazé hárbai yó nái, théla yó nái. Théla yó nái, kela ibár mazé né. Yárbaade dola, meçir dola, dola maáni óilde meçir dola, ar yó né, baso, baso maáni óilde mosibotottú baso. Tóile baso yó mazé hárbai yó nái, théla yó nái, e híndilla baso ibár mazé mosibotottú basor maána uçíbo né. Baade kula. Tóile soil zare de kula, ek fabaye kula. Kula maáni óilde soil zare de kula dun nái niya, maáni híyan óile faribá. Óto ek fabaye kula né, dui fabaye kula né, hítattu ek córe no kulaibo, hítattu 2 kezi no kulaibo. Endilla uggúa kulon uggúa nái, maána nái wa. Kulon, maáni ódodon, kular maáni arekkán maáni óilde ódodon. Óte ek fabaye kular maáni óilde ódodon. Yíano tuli faribá, kintu kula híbar mazé hárbai théla yó nuwa foribá. Baade arekkán ki, kuitton. Kuitton honókkan cíyan gorí dola goró na. Dola gorí dibar Rohingya tuáñra kuitton hoó de no. Tóile tuáñra iín ki kulai féla. Tóile ótoba iín ki kuitta féla, iín ki dola gorí féla. Alfaze mutaradif iri, iín Arobi mazé hoó de. Tóile kula ibá hárbai yó nái, théla yó nái. Yárbaade dhula. Dhula ibár mazé saá de hárbai yó nái, théla yó nái. Tóile íbar maáni óibo de bazaror dhula. Yárbaade mura, mura mazé hárbai yó nái, théla yó nái. Tóile mura, mura ibár mazé hárbai yó nái, théla yó nái. Boiyé de mura, murar maáni óibo de boiyé de mura. Gula, tóile gular mazé hárbai yó nái, théla yó nái, kiyólla hárbai edde théla nái de, endilla mesal di nuwa, gasór gula. Ela, eçé yó. Eçé óilde hárbai théla ola, hárbai edde théla ola word ókkol. Yiántu óilde hínor maáni bayan gorí, bayan dibo de. Tóile zana, zana, nar uore ekka gorí thíli foribá na, zeçé ziín lal mari diyé héçe hárbai ótoba théla asé de mone goríba eçé iín ota. Tóile nar uore lal mari, nare lal mari diyé héçe ki asé? Hárbai théla asé. Zana. Tóile eçé zanar maáni boyan gorí der. Ful ful gorí bana de hór. Iínoré hoó de zana diya hór. Tóile ful ful gorí bana de hór, iínoré hoó de ki zana. Ói, eçé zehón nar uore théla no de, óite ekule zana, ói, zana asé óiya. Zana maáni zanon, zana, añí hoiré zehón nar uore théla diyé, héttor mazé ful ful gorí sila de udun hór maáni ói giyói. Yárbaade tára, tar uore hárbai diyé, hár awas diyóre ekka gorí fora foribó, tára, eçé tara ya, hárbai yó nái, théla yó nái, ibár maána óilde asmanor tara. Ibá eçé zehón tára diyé, héttor mazé kessú ere de tára ói giyói, kessú ere de tára ói giyói, maána ar dhoilla ói giyói, hárbai aiccé ar. Baade fáça, far uore théla di foribólle mogor, sira, sira hór fáça, fáça. Eçé zehón fara, fáça, hárbai, ibár mazé hárbai de théla sára foijjór ar moris baçe de fáça ói accíl maána. Zehón far uore théla di foijjó fáça, héttor mazé sira tira hudun fáça hór no hoó ar Rohingya hotá. Íba ói zaibo maáni. Yárbaade baza, baza bar uore zehón hárbai diyó, héttor mazé buinna, maána óilde ki buinna, yárbaade gaáinno de januar, gaáinno de januaroré ki hoóbo? Baza hoóbo né, bar uore théla diyóre ar, maána híndilla ói giyói, eçé zehón théla hárbai kessú no de, héttor mazé mata de baza accíl maána. Yárbaade baza, baza maáni óilde zar uore ki diyé, théla diyé, héttor mazé maána ói giyói de taalluk. Bazar maána ki? Taalluk. Baade féñza baza. Féñza yó bazé duwa, íbaré baza hoó né. Yárbaade kéla, kar uore zehón hárbai diyó, kélon ói giyói goi. Ekka ekka kélon duwa. Baade dola, dar uore hárbai aiccé né. Te héttor mazé sáda rong, dola rong eri né. Basó, mas basó. Baade kúla, kar uore hárbai diyó, kúla, kúla. Dan, dan, yián ki likké de? Banda no. Kúlar maána óilde banda no, eri né. Yárbaade ki likké? Dhula, dar uore zehón hárbai diyé dhula. Tóile maána óiye de fua dhula. Buzá giyé né? Mura, rar uore zehón hárbai diyé, héttor mazé maána óiye de cóñço faár, cóñço uggúa faároré mura hoó né. Yár age eçé mura, mura ibár mazé ya, accá, Holom aní no fari nai. Yar eçé hoto uzu uzu mura, mura made ya, ki nai ya. Hár bái ene théla ene, ettór made boiyé de mura accíl. Eibar made ki aiyé? Hé? Ibar made saade, e dhular nisottú mura zibá asé ibá ene. Ibar made saade, cóñço far ói giyói mana. Kiyólla? Hár bái diyé de ótolla raar uore. Baade gula, hé, gula. Tóile ekka gorí thíli foribó de gula. Gula mani óilde kéla de gula. Añára kéla de gula asé diya, gura fuainde kéla de gula asé diya, e gula ibá, hé né? Yar baade abar ibá lamor uore hár bái diyé de ótolla, théla diyé de ótolla ya. Ehón gar uore zehón théla diba, gula. Hétto ma mana óibo de fanir gula. Fanir uggúa gula asé de, yar mana ói zaibo goi. Buzá giyé né? Yar baade saade tula. Tular maána ibá, tula ibá made hár bái théla uggúa eddana dibe ya. Eçé hoto uggúa tula, eçé uggúa ki asé ya, théla ola asé ya, lar uore ya. Tóile tula ibá de uwá made bec kom. Ibá made hár bái de théla nai de, ótolla ibá mani óiye de, balucor tula, mafor tula. E tula ibá made hár bái de théla nai de, ibár maána óiye de balucor tula, mafor tula. Ar tula, lar uore zibá niki théla asé, ibár maána óiye de tula don. Manúic uggúare uska de dua, tula de dua, ibár maána ói zaibo goi lar uore zehón théla diye héttot. Baade fan. Eçé hoto uggúa fan, far uore théla, ibár made théla mela kessú nai. Tóile ibár maána óibo de fan, ibár maána, ibár normally foribá de fan. Ibár maána óibo de suwari loi háde fan, suwari loi háde fan, ibáre fan héngobo, ibáre normally foribó. Zehón made far uore théla diba, fan, héttor made dorir fan ói zaibo goi maána. Buzá giyé né? Yar baade ki leikké? Dhak. Eçé hoto uggúa ar uggúa dhak. Ibár made, dhak, ibár made ibá óile normally foribá, ibár made honó théla mela kessú nai. Ibár made kintu ki asé? Théla asé. Tóile théla hár bái nai de ibár maána óibo de dhakon. Dhak, ibár maána óibo de dhakon. Toi zibár made niki théla asé ya, dhak. Ibár maána óibo de ek dhak. Mane ek dhak hottú, ar dhak hottú héndilla uggúa no hoó niya, héndilla ói zaibo maána. Kiyólla théla diye de ótolla. Baade ar uggúa óilde hol. Mecin hol, ibár made théla yó nai, hár bái yó nai. Ar uggúa oçá hottú théla ola uggúa hol aiccé. Tóile hol, ibár maána óibo de mecin. Mecinoré hol hoibó, baade thénge hol don, ibáre yó hol hoibó. Ar uggúa zibá har uore théla aiccé hol, ibá saade, ibár maána ói zaibo de hol on, kuñir hol on, en uggúa no hoó ya, hol on. Ar uggúa asé de bara. Bara ibár made hár bái yó nai, théla yó nai. Tóile hár bái de théla ola uggúa cóñça hottú bara. Bara ibár maána óilde masór bara. Zibár made niki théla aiccé bara, ibár maána óibo de gañri, gañri bara, gañri bara uggúa no goró niya, gañri bara de diya, ibáre bara hén hoibó. Honokkán cizor bara de, bara thiañ de diba ariya. Tóile ibáre bara hén hoiyóre estemal goríbo. Ar uggúa duka, duka don mani defán gorí no de diba ariya, bara hén hoó de. Tóile ibár made théla di fora foribó. Théla no diyóre forile mone goré tor made masór bara, bara híba uçíbo maána. Ar uggúa asé de sara. Ar uggúa sára. Sára ibár made hár bái yó nai, théla yó nai. Ar uggúa sára ibár made théla asé. Hár bái de théla nai de ibár maána hondilla óibo? Sára ibár normally foribó de ibár maána óibo de gasór sára. Zibár made niki théla asé ibáre fora foribó de elo, ki leikké? Telak di sára. Mani sári felon dua, bou sári felon dua, ibáre tor made théla diyóre fora foribó. Zodi théla di no foró de óile tor made gasór sára ói zaibo goi, normally foró de óile. Yar baade miya. Miya ibár made ki nai ya? Hár bái yó nai, théla yó nai, ar uggúa miya. Híbar made théla asé wa. Tóile théla nai de ibár maána hondilla, théla asé de ibár maána hondilla? Théla nai no diyóre zodi foró de óile tor made, mesal Ali miya, Toru miya, en uggúa miya, uggúa estemal no gorónor lofz ya, héndilla óibo. Zehón ki diba? Théla diyóre foribá, tor made miyai zon. Ekkán cíc loi arekkán cíc loi miyai giyé goi, ibáre miyai. Kiyólla ibár made théla diyóre foijjé de óile maána héndilla uçíbo. Baade sira. Ibár made sira, ibár made théla yó nai, hár bái yó nai. Ar uggúa síra. Lofz zibá síra asé, ibár made sar uore théla diyóre foijjé. Héttor made maána ar dhil ói zaiboi. Tóile sira ibá normally ibár maána hondilla óibo? Hooror sira. Mane, baade síra. Ibár maána óibo de gasór gula síra, gasór gula síra diba. Baade kina. Ar uggúa kína. Kina ibár maána óibo de kinon. Ibár made hár bái de théla nai, óne? Ar uggúa kína. Ibár maána óibo de leça. Ibár made kar uore théla di foijjé de tóile ne. Yar baade bera. Fano bira, bira, bira yó mazé hárba yó nái, théla yó nái, ar uggúa asé dé hárba yó dé théla ola, ibár mazé théla diyé dé bira. Bira ibár maána óibo dé fanor bira, zibá théla asé ibár maána óibo dé biron. Baade yar baade ciñça. Ciñça ibár mazé hárba yó nái, théla yó nái, ar uggúa asé dé cíñça. Cíñça ibár mazé hárba yó, théla asé óine. Tóile ciñça ibár maána óibo dé cetthá, ceththáre yó ciñça hoó. Boiyar sára, boiyar sáráre yó ciñça hoó. Ciñça óigiyoi boóli bái nohó né. Baade zibá mazé niki théla asé, ibár maána óibo dé cíñça ciththa. Yar baade kuñça. Kuñça ibár mazé hárba yó nái, théla yó nái. Yar baade kúñça. Kúñça ibár mazé théla asé óine. Théla nái dé ibár maána óibo dé bazái eroni. Forók dahá diya óine, hárba asé dé índila word, nái dé índila word mazé. Tóile nái dé ibár maána kuñça, ibár mazé honó hárba yó nái, théla yó nái, ibár maána óibo dé cúde bazái eroni kuñça, kuñça. Ar uggúa kar uore zodi théla diyé dé óile kúñça. Héttor mazé ibár maána ar dhil ói zaibo, héttor mazé ibár maána hondilla óibo? Gañre de kúñça, maána hondilla óibo né. Yar baade hañsi. Hañsi ibár mazé hárba yó nái, théla yó nái, ibár maána ar dhilla. Zehón kar uore théla di óra hottú hañsi, hañsi hoiyóre foribó, héttor mazé maána ar dhil ói zaibo goi. Tóile normally foribá dé, zibár mazé hárba yó nái, théla yó nái, ibár maána óibo dé hañsi, ibár maána óibo dé dán dá de hañsi. Zehón kar uore théla di foribá hañsi, héttor mazé sémair hañsi, sémair uggúa hañsi nái no, hañsi ibá uçíbo maáni. Yar baade bat, bat ibár mazé hárba yó nái, théla yó nái. Hárba yó nái, théla yó nái dé híba, íba saá dé, íbar maáni ar dhilla, zehón héçe hárba diba, tuáñr maáni ar dhil ói zaibo goi. Ela só. Hárba dile mongor forá yó ar dhil ói zaibo goi, bat, héen hoiyóre hár awaz niyalaiyóre forá foribó. Ehón bat, ibár mazé, ibár maána óibo dé, gaat uçé dé bat, gaat uçé dé bat, ibá saá dé kiya, hárba dé théla sára, zehón hárba diba bat, héttor mazé ibár maána uçíbo dé soil raindá bat, soil raindá bat, maána hondilla ói zaibo goi.